Lily Jones. At y canol. Mae golwr yn cael ei llaw iddi. Os na gyfle i'r gydio i Rosie Hughes. Mi nath i drio gyda rhyw ôl-sodliad, ond mi gath i chlirio, ond mae'r peryg dal yna. Ac yn y diwedd mae Abertawe'n llwyddo i glirio'r bêl. Ond dyna oedd cyfle gorau'r gêm hyd yma. Abertawe sy'n gwrth ymosod, Kelsey Thomas, tu ar canol, pwy sy'n cyrraedd yna gyntaf, Gibbard. Gwaith pwysig gan Gibbard i glirio hwnna allan at yr ystlys bylla. Ac mi oedd hwnna'n gyfle gwirioneddol i Wrecsam yn y cwrt Cosby yn dilyn y gic rydd yna gan Lily Jones. Davies at Lightfoot. Lily Jones o bell. Lily Jones! A Lily Jones! Am daran o ergyd o belltar wedi roed Wrecsam ar y blaen. Gwaith gwych gan Lily Jones, y ferch ifanc 19 oed, yn gweld Chelsea Herbert oddi ar ei llinell ac yn ergydio o bell. Ac mae hwnna'n cael ei rhyngipio. Rosie Hughes sydd yno i'w chasglu hi. Rosie Hughes yn ergydio. A hwnna dros y traws gan brif sgorio Wrecsam. Abertawe, ceisio mosod i lawr y dde. Kelsey Thomas sydd ar ei holi, yn troi. Emily Thomas yn cael ei chroesiad i'r canol, Allen. Ond mae Pinder wedi chael oes na drosedd? Oes, mae yna drosedd a Robin Pinder yn y cwrt Cosby ac mi fydd hi'n gic o'r smotyn i Abertawe. Robin Pinder fydd yn cymryd y gic yma yn erbyn Del Morgan. Pinder. A Pinder yn cael y bêl i gefn y rhwyd i sgorio ei chweched gol yn y gynghrair y tymor yma ac i nioni'r sgôr yma yn y Gogledd-ddwyrain. Wrecsam yn cychwyn pethau yn yr ail hanner yma yn y Gogledd-ddwyrain. Amber Lightfoot methu rheoli honna, mae'n cyrraedd Hughes. Cara Jones. Keynes yn dal i fynd yn erbyn Chelsea Herbert. Herbert yn llwyddo i gael y bêl i ffwr ac mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Ond cyfle gwirioneddol yn fanna i Brooke Keynes i Wrecsam i fynd â nhw ar y blaen yn syth ar gychwyn yr ail hanner. Cic gornel i Abertawe, Hosford. Mae hwnna yn cael ei chlirio. Ond mae'r ergyd i mewn gan Legal, a mae Legal wedi curo Del Morgan yn y gol, a mae Mone Legal wedi roed Abertawe ar y blaen. Da ni wedi chwarae 53 munud yma yn Stadiwm Stoke Caerhas, ac mae Abertawe wedi mynd ar y blaen. Gibbard sydd mewn meddiant, mae wedi colli hi Robin Pinder. Pinder yn gweld Thomas mewn lle. Mae arediad i mewn i'r cwrt Cosby, oes na gol gwaith da gan Del Morgan. I arbed honna gan Emily Thomas ac mae yn ddiogel yn nwylo Del Morgan. Cyfle euraidd i'r Abertawe fynd ymhellach ar y blaen y fanna. Emily Thomas gath y cyfle yna a gwaith arwrol gan Del Morgan yn y gol i'r tîm cartra. Small i lledr chwarae i'r dde. Cara Jones sydd yna. Cara Jones ar ymyl y cwrt Cosby ac yn ergydio ac yn syth at Chelsea Herbert sydd rhwng y pys i Abertawe. Hughes a'i fan iddi hi a Hughes wedi sgorio y croesiad yn dod i mewn o'r dde a Hughes pwy arall yn y cwrt Cosby i gael ei ffen ar y bêl a chladdu hwnna yn isel i gefn y rhwyd. 15fed gol Rosie Hughes yn y gynghrair y tymor yma a gol bwysig iawn i unioni'r sgôr yma yn Stadiwm Stoke Caerhas. A mae'r dorf y tu ôl i'r tîm cartra. Tu ar canol, mae hwnna dros bawb. Pwy sy'n cael yr ergyd i fewn? Lily Jones. Ellie Lake oedd yno i arbed hwnna rhag mynd yn agos at gefn y rhwyd. Cic gornel arall i'r tîm cartra. Mae gan Emily Thomas i Abertawe. Os a gyfle i groesi, mae'n cyrraedd y canol at Pinder. Hwnna'n hitio Phoebe Davies ag allan. Ellie Lake sydd yno i gasglu. Lake yn ôl i'r canol. Pwy sydd yna? Mae
rhoed Abertawe ar y blaen o 2-2 yma yn Stadiwm Stoke Caerhas. Tor calon i Wrecsam. Wrecsam yn adeiladu o'r cefn. Allen yn canfod Hughes. Hughes yn gwynebu'r ffrong yn cael ei chroesiad i'r canol. Small! Small hwnna bron a mynd mewn gan yr eilydd Annie Small. Dihangfa i Abertawe yn wtha newydd fynd ar y blaen diolch i gôl Adran Leagues.